Siwmai, diolch yn fawr am y gwylio am y fideo hwn. Fan yma, dwi'n eisiau I traddodi ynglyn â'r aniwaith o bethau, ynglyn â'r iaith oglenni Golang, sef dwi'n eisiau I traddodi ynglyn â'r arallenw, ac hefyd y lluosoglinellarnod, ac wedyn yr mynediadau rheolaidd, neu yn Saesnig the regular expressions, ac hefyd yn y pecyn mynediad rheolaidd I mewn yn y iaith Golang, mae gyda ni y pwthiannau o split neu hosti, ac wedyn I replace all literal string neu I alusodi yr llinellau lythrennol I gyd, ac wedyn dwi'n eisiau I trafod am y paramedr pan ydyn ni'n eisiau I pasio rhyw fath o anwybolion I mewn oddi oedd un meddolyn I meddolyn arall. Felly, cawn ni dechrau. Felly, oddi wrth yr fideo olaf, dwi'n wedi gwneud ychydig mwy o'r newidiadau. Yn gyntaf, os ydyn yn edrych ar y cod fan yma, os ydyn dechrau gyda'r un fan yma, dyma'r llinell gyda'r enw str vocab sydd yn cynnwys yr rhestr o'r geiriau gyda'r ei cyfataliaeth I mewn yn y iaith Gymraeg. Felly, os ydych chi'n gweld, mae'r llinell hyn yn llinell o lluosog lluniau. Felly, yn y iaith Golang, fi'n angen I dweud rydyn yn gallu defnyddio yr arnod arbennig hwn ar gyfer I gynnwys yr lluniau lluosog I mewn yn yr un llinell anwolyn I mewn yn Golang, sef yr arnod fan yma sydd yn ei galw yn Saesnig the backtick neu yn Gymraeg yr all-dig neu all-dib. Felly fan yma dwi'n wedi ychwanegu ambell mwy o erau enghraifft ar gyfer yr gair Saesnig full, mae gyda ni yr ansoddair yn Gymraeg llawn ar gyfer yr adroddiad Saesnig of, mae gyda ni yr gair Gymraeg o, ac fan yma mae gyda ni yr nodiadaeth gyda'r llythrennau PRP, sydd yn cynrychioli y gair Saesnig preposition, neu yn y Gymraeg yr adroddiad, ac wedyn mae'r hyn yn ei dilynwyd gyda'r nododiad arall, sef 2M, ac mae'r hyn yn cynrychioli yr alfed treigliad neu yr alfed mutation yn Saesnig. Felly, trwy defnyddio yr nodiadau hyn, rydyn yn gallu cymwisio rheolau ar gyfer y Gymraeg trwy defnyddio y nodiadau, ac felly fi'n wedi ychwanegu y gair Gymraeg clawdd ar gyfer yr gair Saesnig fence, ac fel ydych chi'n gweld fan yma, mae gyda ni nodadiad NMS. Pob un ei dilynwyd gyda'r arnod dot. Felly mae'r N, fan ydych chi'n gweld yn uchod, yn cynrychioli yr enw, ac mae'r M yn cynrychioli yr cenedl, sef mae'r hyn yn gwrywaidd, ac mae'r S yn cynrychioli yr lluosogrydd, ac mae'r hyn yn ei unigolyn. Felly, dyma'r newidiadau yn yr llinell hon oddi wrth yr fideo olaf, ac wedyn, beth sy'n digwydd yw rydyn yn dolenni trwy'r bob un llun I mewn yn y llinell hon I greu y dillad ar gyfer yr cyfeithiad o'r un gair oddi wrth un iaith i'r un iaith arall, ac wedyn ar gyfer hyn, oherwydd mae angen I ni I archwilio ar gyfer yr geiriau Saesnig I mewn yn y destun sydd nad ydy ei yn cynnwys yr adnodiadau. Felly mae angen I ni I gael gwared o'r nodiadau ar y ochr dde I alluoli I ni I archwilio ar geiriau Saesnig I mewn yn y llinell str vocab neu dillad, sef yr un fan yma, egg vocab, lle rydyn ni'n gallu chwilio ar gyfer yr gair Cymraeg ar gyfer y gair Saesnig. Felly mae'r hyn yn digwydd trwy defnyddio
ffwthiant split i hollti ar y arnod y tanllech i dim ond i gallu gwerth union ar y lle neu yr ochr chwith o'r llinell, sef dim ond geri fel field ac hefyd flower ac hefyd full heb tanllech ar manylion ar y ochr dde o'r data hwn, ac wedyn rydyn yn ei propageddu i mewn yn dillad eg vocab. Ac hefyd, oherwydd i galw ar yr ffwthiant split i mewn yn llyfrgellau pecyn, mae angen i ni i galw ar yr pecyn strings ac wedyn dot ac wedyn split. Ac oherwydd mae hyn yn ychydig o lafurias i mewnbynnu pob tro rydyn yn eisiau i galw ar y ffwthiant hyn, dwi'n gallu creu yr byrhawiad neu'r talfyredigaidd ar gyfer hyn trwy defnyddio yr arwydd ar var neu variable neu anwolyn ar gyfer yr hyn fan yma gyda'r enw yn ei sefyllfa splt sydd yn cyrchioli yr strings.split neu llinellau.hollti. Felly pan rydyn ni eisiau i galw ar yr ffwthiant hyn yn nesaf tro, rydyn ni'n gallu galw dim ond ar yr arallenw hwn. Felly dyma'r amor defnyddiol i dim ond i mewnbynnu dim ond pedar lythren yn ytrach na'r dau air pob tro rydyn ni'n eisiau i defnyddio ffwthiant hyn, sef enghraifft fan yma. Felly hefyd, ar y llinellau yn uniongyrchol yn isod, fi'n wedi gwneud yr un peth gyda'r ffwthiant ar gyfer i gymareddu ar y llinell, neu yn Saesnig to match the string, oddi wrth yr pecyn regexp neu yr mynegiadau rheolaeth, yn ytrach nag angen i deipio ddau air fan yma, regexp.matchstring, rydyn gallu dim ond mewnbynnu yr pedar lythren mth i rhedeg yr ffwthiant hyn fel fan yma, er enghraifft. Ac hefyd, yr un peth ar gyfer yr ffwthiant i gydbynderu neu yn Saesnig compile yn ytrach na'r deipio i mewn dau air regexp.compile rydyn dim ond angen i mewnbynnu pedar llythren ar regexp fan yma. Felly ar gyfer y ffwthiannau newydd hyn, mae angen i ni i cynnwys yr pecynau berthnasol ar ei gyfer nhw, sef rydyn ni'n angen i cynnwys y pecyn gyda'r enw regexp fan yma, ac hefyd yr pecyn gyda'r enw strings neu llinellau fan yma. Felly, os rydyn ni eisiau i dod i hyd o ambell mwy o gwybodaeth ynglyn â'r pecynau, rydyn yn ei defnyddio i mewn yn y iaith Golang, rydyn yn gallu ar y cymell gorchymyn mewnbynnu y gorchymyn arwydd air go ac wedyn gwacle ac wedyn arwydd air doc doc ac wedyn gwacle ac wedyn yr enw o'r pecyn. Felly os ydyn eisiau i achwilio neu pori dros y gwybodaeth ynglyn â'r pecyn regexp, rydyn yn gallu teipio ei enw fan yma ac wedyn pwyso ar botwm dodiad, a dyma'r allbyniad y manylion ynglyn â'r pecyn hwn, ac hefyd os ydyn eisiau i dod i hyd o ambell mwy o gwybodaeth ynglyn â'r ffwthiant yn arbennig, rydyn yn gallu mewnbynnu ei enw fel hyn. Yn gyntaf, rydyn yn gallu mewnbynnu yr enw o'r pecyn ac wedyn yr arnod dot ac wedyn yr enw o'r ffwthiant fel hyn, ac mae'r hyn yn rhoi i ni yr manylion llawn ar gyfer yr ffwthiant hwn. Ond mae angen i mi i dweud na allwn ni dod i hyd o'r fodd i defnyddio yr arallenw ar gyfer yr ffwthiant gyda'r enw hir fan yma, sef to replace all literal string, neu i alusodi pob un llythrennol i gyd.
Oherwydd, beth sy'n digwydd fan yma yw yn atrach na I fod yn aelod yn unigol o'r becyn negydrych ar gyfer regexp, mae hyn yn ffythiad oddi wrth o'r pwyntydd neu'r pointer yn Saesneg sydd wedi cael ei dachwelyd oddi wrth y ffythiant compile neu gydmyntyru oddi wrth yr becyn regexp. Felly os ydyn ei amdrin fel arfol, wel un o'r ffythiannau eraill yn gyffredinol, na fydd hyn yn gweithio oherwydd nad ydy'r ffythiant hwn yn aelod o'r becyn yn unigol. Felly, fel weithio o gwmpas yr anhawster hwn, dwi'n wedi creu y ffythiant yn law waith gyda'r enw RPL, gyda'r enw dim ond gyda'r tad lythren, ac wedyn ydyn gyda ni yr 3 paramedra fan yma, sef PSTR1 ac PSTR2 ac wedyn PSTR3, ac mae'r rhain I gyd yn y fath o linell, ac ydyn ei datganu imion yn yr datganiad o'r ffythiant, imion yn crom cyfachau, trwy'r yn gyntaf yn datganu yr enw'r o'r anwolyn ac wedyn y gwacle ac wedyn yr fath o'r anwolyn. Fan yma, ydyn yn defnyddio yr allrydd air yn y Saesneg string neu llinell, ac wedyn ydyn yn defnyddio yr atalnod neu I wahanu yr paramedrau ar gyfer yr ffythiant hyn. A beth yn digwydd yw, yn gyntaf mae angen I ni I gydmyntyru yr patrwm o'r mynegiadau rheolaidd trwy defnyddio'r anwolyn oddi wrth yr paramedr fel hyn fan yma, ac wedyn ydyn yn benodi yr gwrthrych oddi wrth hyn I mewn yn yr anwolyn regx1, ac wedyn ydyn yn rhedeg yr ffythiant I alysodi y patrwm I mewn yn yr gwrthrych mynegiad reolaidd fan yma trwy'r yn alysodi pob un digwyddiad o'r patrwm I mewn yn llinell fan yma, pob un digwyddiad o'r patrwm yn yr anwolyn neu paramedr PSTR3 I mewn yn yr llinell PSTR1. Felly pan ydyn yn galw ar y ffythiant hyn, oedd wedi ei creuwyd yn llaw waith, ydyn gyntaf yn pasio I mewn y llinell hunain, sef y gar, enghraifft y gar yn Gymraeg fel maes neu blodeuyn neu llawn ac yn y blaen. Ac wedyn yn yr paramedr ydyn yn pasio mewn y ffyrwyddedd yn yr ffyrwyddedd o'r mynegiad rheolaidd, sef yr un fan yma gyda'r carat neu'r acen grom sydd yn cefnroli y dechreuad o'r llinell ac wedyn llythren B, ac oherwydd mae gyda ni yr treigliad meddal neu'r treigliad ydyn yn trosfyfio yr llythren B i'r llythren F, oherwydd os ydyn yn edrych yn uchod ar y llinellau o'r tu blaen, mae gyda ni wedi dod o hyd o'r cymareithiad ar yr nodadaeth 2m dot sydd yn cynrychioli mae'r hyn yn achosi yr ail dreigliad. Felly, ydyn yn troi yr llythren B ar y dechreuad o'r gar I llythren F yn y trydydd paramedr. Felly, os ydyn ni gweld ar y datganiad o'r ffythiant RPL, mae'n hyn yn digwydd fel hyn yn gymwys. Ydyn yn cydmyntyru ar paramedr fan yma I creu y gwrthrych ar gyfer yr mynegiad reolaidd, ac wedyn gyda y gwrthrych hwn ydyn yn union yn yr llinell, sef gyntaf paramedr ydyn yn alysodi
pob un digwyddiad o'r patrwm yn y ffurfrdaeth yn yr paramedr gyda'r llinell imiwn yn y trydydd paramedr. Felly, drwy hyn, yr hyn yn adeiladu y cyfeithiad o'r brawddeg. Roedd angen i ni i cadw rhyw fath o amrywolyn i cadw y gwerthoddi wrth yr gar o'r blaen. Felly, os yn eisiau i achosi y treigliad yn y gar nesaf, mae angen i ni i cyfeirio at y gar o'r blaen. Ydy hynny yn achosi y treigliad neu ddim? Ac wedyn, ar ôl yr darluniad, yr hyn yn allbynnu yr gyfeithiad yn llawn. Felly, os yr hyn yn eich fel hyn, ac wedyn yn ei rhedeg fel hyn, yr hyn yn gallu gweld beth sy'n digwydd. Felly, fan yma ar y gwelod, mae'n dweud yn y Saesnig, os gwelwch yn da, mewnbynwch rhyw destun, ac felly dwi'n mynd i mewnbynnu y brawddeg yn y Saesnig field full of flower fel hyn. Ac nawr, dyma'r mor gyflym yw'r iaithoglenni Golang yn uniongyrchol sydd ymlaen ar hyn yn cael y cyfeithiad, sef maes llawn o flodeun, ac fel ydych chi'n gweld, mae'r gyntaf lythren o'r gar blodeun wedi ei treglio i'r lythren F. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl yr hyn yn gallu uwchlwytho yr newidiadau diweddaraf oedd wrth yr cyfrifiadur lleol i'r cadwrfa ar-lein, sef GitHub. Felly, os rydyn angen i daclysu o gwmpas cyn gwneud hynny, os ydyn yn rhedeg yr gorchymyn git status, felly nawr mae'n dweud mae angen i ni i ychwanegu yr newidiadau yn ffail main.go i'r cadwrfa leol. Felly nawr os ydyn yn alwirio, felly mae'n hyn wedi digwydd. Nawr mae angen i ni i amrwymo yr newidiadau, ac yr hyn yn gallu gwneud hyn trwy defnyddio y gorchymyn git, ac wedyn commit neu amrwymo, ac wedyn namin A ar gyfer i ychwanegu, ac wedyn namin M ar gyfer sylweb, ac ar gyfer y sylweb mae'n hyn yn dweud newidiadau yn y ffail main.go gyda'r dyddiad, sef heddiw yw 2024, y trydydd mis, sef mis Marth, ac wedyn yr 9 ac mae'r amser 12 o'r gloch, ac mae'n hyn yn 1 munud ar 20 wedi 12 o'r gloch, ac nawr dwi'n gallu pwyso ar y botwm dodiad, a dyna ni, os dwi'n yn rhedeg git cyflwyno unwaith eto, mae pob dim wedi ei amrhymwyd. Nawr ydyn yn gallu ei wthio ar-lein i GitHub trwy defnyddio y gorchymyn git, ac wedyn push neu wthio, ac wedyn namin F i gorchesdu, ac wedyn namin U, ac wedyn gwreddyn neu origin, ac wedyn main neu prif fel hyn, ac wedyn i pwyso ar botwm ddodiad, ac wedyn i fewnbynnu yr enw'r o defnyddiwr, ac wedyn i lido mewn tocyn mynediad personol fel hyn. Ac nawr, os ydyn yn morllwyo i'r taflen ar-lein, a dyma'r cadwrfa ar-lein, os ydyn yn clicio ar yr ffail main.go. Felly nawr, rydyn gallu gweld yr newidiadau diweddaraf. A dyna ni gyd ar gyfer y fideo hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi ei mwynhau ac yn ei darganfod yn defnyddiol. Dyna'r tro nesaf, cadw saff ac yn iach a hwyl.